¿Tus clientes buscan valeros que resistan diario el trabajo de su moto? Los valeros son una refacción muy importante para mantener un giro suave, menor fricción y mejor estabilidad. Con una amplia variedad de valeros Cobalt como el modelo 6000, 6202, 6205, 6302, entre otros, utilizados en motos de uso diario como FT150 y CG125. La serie 6000 es de carga ligera, 6200 carga media y 6300 para mayor resistencia. La caja contiene 10 piezas. Además, su código 2RS indica sellado de ambos lados que ayudan a proteger contra polvo, agua y suciedad. Opciones para diferentes necesidades con resistencia al uso constante. Agrega valeros Cobalt a tu inventario y ofrece rendimiento a tus clientes. Distribuye con nosotros, equipo para ganar.